Bon, silence. Seigneur, Seigneur, j'ai pas toujours été malpropre avec toi. Je t'ai fait des tas d'enfants, dont certains avec ma femme. Caroline, qui est bien honnête sur ce rapport-là. 2 vivent encore sous mon toit. La fille, Pamela, qui représente pas mal d'avantages corporels. Et Tom, un sacré voyou, qui t'honore aussi à sa façon. Dépote pas toujours ton revolver quand je fais la prière. Ça va, ça va. J'ai toujours secouru la veuve et l'orpheline. J'ai rudement travaillé de mes 10 doigts. On peut pas m'accuser d'être manchot. J'ai repoussé bien des assauts et succombé à bien des tentations. J'ai blanchi à la sueur de mon front et bouffé pas mal d'Indiens, vu que ce sont des païens. Pamela, n'étale pas toujours tes seins sur la table quand je fais la prière. Personne t'empêche de regarder ailleurs. Personnellement, ça me vient pas. Silence! Ma maison est toujours ouverte quand elle n'est pas fermée. À preuve, notre ami William le Toubib. William Butler, toujours rond comme une barrique, et qui vient régulièrement s'empiffrer ici. Youpi! Attends, c'est pas fini! Puisque j'ai vécu jusqu'au jour d'aujourd'hui, il n'y a pas de raison que ça continue pas. Et les autres avec. Alors, Seigneur, jette un œil miséricordieux sur nos humbles personnes. Donne-nous ta bénédiction. Fais-nous plumer nos ennemis et triompher de nos amis. Protège le bétail et les faibles d'esprit. Et donne-nous aussi un peu de pluie. Et si tu agis comme ça, recta, moi, John Emery Rockefeller, colon dans le Kentucky, ben, je penserai pas trop de mal de toi. Voilà. Amen. Amen. Encore un arc-en-ciel qui se prépare? Quelle poésie, Dr. Butler. Vous êtes une dame, Madame Rockefeller. Vous appréciez le plein champ. C'est mieux de manger, ivrogne. Quand ce ratatouille refroidi, ça dégénère en colle de porc. Johnny! Johnny! Toi, je t'ai pas demandé si ton cheval il fait des pets en technicolore. Ça se fait toujours gay, c'est Pamela, tiens-toi droite, mange et tais-toi. Pamela, tiens-toi droite, mange et tais-toi. Tiens, c'est curieux. J'ai poudré ma piécette. Ne vous tracassez pas, Dr. Butler, vous le retrouverez. Il n'y a qu'une seule rime à sec, Melchizedek. Si vous en êtes sûr. Melchizedek! Je ne vois pas comment l'incorporer. J'en prie, Dr. Butler, prenez un peu de salive. Oh, vous savez, moi et les solides. Puis les enfants, quoi de neuf? Thomas, il m'a violé ce matin. Moi, j'ai... Encore? Ça devient une manie? Mais crie pas comme ça, John, c'est son âge. Toi, tu prends toujours sa défense. C'est elle qui m'a provoqué pendant que je me rinçais à l'écurie. Elle est arrivée en roulant des seins et du bassin. Menteur, j'ai rien du tout. C'est pas ma faute, je suis belle monde. Ça, tu peux plutôt féliciter ton papa. Même qui prend ça son revolver. À la casserole qui criait avec son revolver, à la casserole. Menteur, j'ai jamais parlé de casserole. Ce sont des mots. S'il tenait son revolver, il ne pouvait pas être bien d'entreprenant, Manu militaire. Avec ou sans pétard, c'est pas des manières. T'es tout le temps contre moi. Tais-toi, espèce de manche! Toujours à traîner là où il faut pas, à traîner à tous les azimuts, les mains dans les poches ou dans les endroits pas convenables. C'est peut-être moi qui ai demandé à l'aide. Quand je t'ai faite, si tu veux tout savoir, quand je t'ai faite, c'était la nuit de la grande éclipse.
Qu'est-ce que tu vas encore chercher là? Tatoué, Caroline. Une nuit interminable. La lune qui avait pris le deuil. On voyait pas un jet de salive. Le noir. Le cirage complet. On se tâtait pour pas se douter de son existence. Plutôt marrant. Puis comme ta mère était tout près, ben, à force de la tenter, ben... Johnny. T'es sûr que tu t'es pas trompé, Johnny? C'était peut-être 2 autres. Silence! C'est à Tom que je m'adresse. Cette nuit-là, malgré les circonstances atténuantes, j'aurais bien mieux fait de me jeter dans le fleuve avec une meule autour du cou, en guise de foulard. Ce n'est qu'un propre à rien. John, on parle pas comme Laisse, ça à mère. son fils. J'ai l'habitude. Mme Rockefeller a raison, Johnny. Tu vas lui donner des complexes pour tout le restant de ses jours. Des complexes? Des complexes? Quand on travaille, on n'a pas de complexes. Pas le temps. C'est bon pour les oisifs, les fils à papa, les ingénieurs. À part de le traiter de propre à T'en rien. fais pas, man. Un jour, plutôt que de moisir ici comme un pouilleux, j'aurai un ranch à moi avec des milliers de têtes de bétail. Ouais, Je gagnerai tellement d'argent que je ne plus rien. ouais, J'ouvrirai des maisons de jeu, j'achèterai des plantations d'ananas et des mines de cuivre. ouais. En attendant, puisque c'est comme ça, là, moi, je me barre. Non! Tu vas rester là, fiston! Ouais, puis pourquoi je resterais là? Parce que je suis ton père, puis que je te dis de rester là. Mon père! Mon père! Il faudrait être sûr, hein? Tom! Ben quoi? Moi, je veux bien vous croire que c'est mon père, mais Eclipse, c'est pas Eclipse. Qui c'est qui me le prouve? Pourrait jamais me le prouver. Hey, hey! Pour le camp, tu m'entends? Sont d'ici! Va faire scalper, c'est ça que tu cherches! Va voir chez les manquants si ton père y est des fois! Sont d'ici! Pas le temps! À part! Graine de part! C'est bon, arrêtez les gens! Johnny, tu te sens bien? J'ai la peine à croire que c'est mon fils. Ça y est, voilà qui se trouve mal. T'avais bien besoin de le flanquer dehors, là, qui demandait qu'à sortir. Johnny, tu m'entends? Toupé, faites quelque chose! Hein? Il était au sec comme le grand Melchisedec. Mais qui c'était? Mais moi, je gagne dans ma chambre. Abandonner ton père en pleine attaque. D'abord, c'est ta faute tout ça. Naturellement, c'est toujours ma faute avec toi. Le jour où je mettrai ton petit-fils dans les bras, que Tom deviendra d'un seul coup ton genre, moi t'as vu, et que père de grand-père paternel et maternel, tu peux aller te vanter, Chavadine. Tu viens pas là, tu viens complètement folle. Mes avis que c'est le cœur. Docteur Butler, vous êtes docteur. De l'eau de vie. Faut noyer son cœur dans l'eau de vie, ça dilate la coronaire. Tiens, vois ça. Merci, Pamela. Si j'avais 20 ans comme il y a 50 ans, j'aurais flanqué une de ces dérouillées. J'avais 20 ans, mon vieux chat. J'étais supposé que ton rejeton. Ferme ton ministère, ivrogne! Puis qu'on ne parle plus de temps, vous m'entendez? Qu'on n'en parle plus! Alors, Johnny, là, calme tes forces, là. Ménage-toi, toi aussi t'as été jeune. Jamais! J'ai jamais été jeune! Tout de suite, l'aîné de 13 enfants, et ma mère qui calanche au bout. Un mauvais chiffre! Ça y est, l'année qui recommence. Quel bazar! Écrasé de responsabilité que j'étais. À 2 ans, je torchais ma petite sœur. J'allais chercher le maïs. J'allumais les lampes quand il y avait de l'huile. À 3 ans, j'étais couvert de rides. La tragique expérience pesait déjà sur mes petites épaules. Je sais, nous savons. Toi, Pamela, qu'est-ce que t'as à soupirer comme un soufflet de forge? T'es pas bien ici, des fois? Tu crois que c'est marrant? Je dis pas que c'est marrant, vu que la région est infestée d'un drôle de gibier, de peau rouge, de gangsters, de soudats, d'individus comme ton frère! Je dis pas que c'est marrant, mais c'est honorable. Honorable! Un coin perdu, un désert, un trou que le diable n'en voudrait même pas pour enterrer sa grand-mère. Oui, parle pas du diable et de sa famille dans des termes inconsidérés. L'eau à 600 mètres, on aurait bien les pieds ensemble avec des épines dans la plante qui nous réveillent la nuit. Des racines, on peut même pas aller se baigner. Des précipices remplis de têtes de mort qui bouillonnent. Des forêts, je peux même pas aller me promener seul, par nos de chat.
Sauf que je t'ai interdit de parler aux oiseaux-chats. Je t'ai déjà interdit, puis je continuerai de te l'interdire jusqu'à ta majorité. Souviens-toi, Pamela, la fois où t'es partie, seulement avec ta robe neuve, ta combinaison neuve, tes souliers neufs, tu es revenue seulement couverte d'une feuille de sassafras, des marques sous le corps. Et dire que j'étais pas là. C'est la vie. Au moins ça, c'est la vie. Te montre pas les ménages, la fillette, la vie, la vie. Pourquoi de temps en temps, je n'irais pas à Poncho City? Comme Dorothée, comme Sandra, comme Edred. À Poncho City! Ouais. Manger des glaces à la vanille ou au framboise, danser avec le pasteur. Le pasteur! À Poncho City! Johnny, crache pas toujours par terre, il y a 8 jours, je t'ai encore ramassé 3 dents. Veux-tu ce que je te dise que j'en pense de ton Poncho City? Veux-tu que je te dise? C'est rien qu'un bordel! Johnny! Un bordel! Là, il y a 12 maisons collées ensemble, ça s'appelle un bordel. Puis pas autrement. Puis je veux pas que ma fille aille au bordel. Pas de suite. Une jolie normale, effectivement. Bien, moi, voulez-vous que je vous dise? Vous n'êtes qu'une bande de demeurés, abrutis par des préjugés stupides, d'aller contre l'évolution de l'espèce, l'émancipation de la femme, le droit à disposer de soi-même, la résurrection des corps. Le toujours qu'on peut faire de la vie une fois qu'elle est passée. Pamela, tu vas trop loin, je te prie de ta terre! Non, au contraire. Tout à fait vraiment psychologique. De quel droit je me tairai? Je ma jeunesse pour moi, un jour la jeunesse d'enterre à tous. Vous avez honte de n'avoir jamais connu la vôtre, d'avoir toujours vécu avec des académisants comme de vieux bouts de chandelle. Un sacré tempérament, la fillette. Dans 100 ans, je parlerai de vous, peut-être même avant. Moi, je le sens bien, je suis né trop tôt. Mes idées à galop, elles sont tellement mort sur mon temps. Je suis bien compris après ma mort. C'est affreux! C'est affreux! Quand c'est pas l'un, c'est l'autre. Donne-moi à boire, Caroline. Ce calme ne présage rien de bon. Qu'est-ce que tu vas encore chercher? Nous sommes en paix, voilà tout. En paix. La paix me fatigue. Quand on est en paix, faut toujours craindre le pire.